Բարի երեկո, սիրելի հայրենակիցներ։ Այսօր երկար պիտի չի խօսիմ նորէն, շատ կարճ պիտի բացատրութիւններ տամ, ինչ անցուդարձ կայ։ Փաստօրէն արգելազրկեր էին, բացին։ Այստեղ կրնանք share ընենք։ Օ, sharing-ներս արգելազրկեր են, չեմ կրնար, չեմ կրնար բաժանումներ ընեմ փաստօրէն։ Ուրեմն tagging-ներս ընեմ, եթէ կրնաք share ընէք, շնորհակալ կ'ըլլամ։ Մէկ վայրկեան tagging-ներս ընեմ, որ կարողանամ շարունակեմ։ Արգելազրկեր են մինչեւ ապրիլի 9, live-երս թոյլ տուին փաստօրէն, որով բողոքեցի, բայց sharing-ներս չեմ կրնար կրնեթեմ, թերեւս մինչեւ այս վայրկյանին, հետաքրքիր կը բանամ շնորհով։ Այսօր մի քիչ բացատրութիւններ պիտի տամ մեր երկար տարիներէ եկած անգիտակից ըլլալու վերաբերեալ, ինչպէս ադրբեջանցիները կ'աշխատին կոր եւ մենք միմիայն հայհոյանքներ կու տանք կոր, էստեղի կառավարիչներին։ Հայհոյանք տալով չես կրնար բան մը սարքես, ոչ ալ կրնաս յաջողութեան տեղ հասնիս։ Ըսես որ Թրամփը քրիպտո հրեայ է, ես բամբասանքներ, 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 որը տեղ չի հասնելու մեր էական յաղթանակին, ոչ մի տեղ չի հասնելու ատիկա։ Աչափը հասկցէք։ Մենք հայերս, կը ներէք համարձակութեանս իհարկէ, ընդունակ ենք դատապարտելու ուրիշին, բայց ընդունակ չենք ճշդելու մեր սխալը փաստօրէն։ Օրինակներ պիտի տամ ձեզի։ Պիտի խօսիմ, որ անցած շաբաթը խօսեցայ, Բաքուի մէջ եղող հայ բանտարկեալները, որոնք hostage բռնուած են ադրբեջանցիների ձեռքի տակ։ Ռուբէն Վարդանեան եւ միւսները, բայց Ռուբէն Վարդանեանը, որ նկարներ ունէր King Charles-ի հետ, հա, անգլիական պետականութեան հետ, մօտիկ էին, մօտիկ բարձր ընկերներ ունի, եւ այսօր բանտերի մէջ է։ Շատերը պիտի ենթադրական գետնի վրայ դա խաղ է, Ուրեմն, անուններ պիտի տան, պիտի ըսեն, որ ինքը խաղեր կը խաղայ, որ ինքն իրեն բան դրաւ, ես ինչ գիտնամ, այսպէս, այդպէս։ Բայց ինձ համար ապացոյց մը, որ այդ մեծ գերպետութիւնները իրենց շահերը առաջ կու գան, մեզ համար, հայկական հարցի համար հոգ չեն տանիր։ Ոչ մի բան ենք մենք իրենց համար։ Ոչ մի տեղ չունենք հասնելու իրենց համար։ Կրնանք նկարներ առնել նախագահների հետ, թագաւորների հետ, it means nothing։ Հայ ենք, թշնամի ենք փաստօրէն։ Բայց ինչի՞ համար այդ եղաւ։ Այդ ալ ասեմ, որովհետեւ հայ ազգի զաւակներու մաս մը, ոչ բոլորը, բոլորը զամբի չեն, մեծ մաս մը ըսենք, էս Ռուբէն Վարդանեանի վերաբերեալ ինչ անուններ ըսին, սկսան քննադատել, հարուածել, այս ընել, այդ ընել, դէ թշնամին կը նայի որ, կ'ըսէ որ, եթէ իրենք իրենցին այդպէս կ'ընեն, որ մենք ինչ խառնուինք։ Միասնական ուժ չի կայ։ Միասնական դատապարտութիւն կայ, հայհոյել կայ։ Ես օրինակի համար նորէն պիտի ըսեմ։ Աս Բաքուի մէջ եղած բանտարկեալ չէ, hostage, գերիների համար, գերի բռնուած է մեր ազգը, սա լսեցէք, եւ աշխարհը լռած է, որով մենք լռած ենք, որովհետեւ Նիկոլ մը կայ մէջտեղը, որ որդը դրաւ ժողովուրդի մէջ եւ ազգային հոգին քանդեց, Նիկոլ կոչեցեալ պոռնիկը։ Հիմա աշխարհը ի՞նչ խօսի, եթէ քո վարչապետդ, Հայաստանի կոչեցեալ վարչապետդ, կ'ըսէ՝ ատիկա Ադրբեջանն է, մեզինը չէ։ Ի՞նչ իրաւունք ունի աշխարհը քու գործիդ մէջ մտնելու, եթէ դու չես ընդուներ, օրինակի համար։ Մեր մէջ ուղեղի լուացուած ցանցը շատ է փաստօրէն, եւ շատ շատ է, որովհետեւ մենք մեր պատմութիւնը անգամ չենք գիտեր եւ մենք մեզ չենք սիրեր։ Սա իրականութիւն է ըսածս, եթէ կը հասկնանք անշուշտ։ Եւ այս ըսելով, այսօր յօդուած մը կարդացի, կարդացեր էի շատ ճիշդը, Իսրայէլի rabbi-ները, right wing rabbi-ները, Թրամփի հետ հանդիպումներ կ'ընեն կոր, որ ընդունի Ադրբեջանը երրորդ անկիւնի, բարեկամանայ Ադրբեջանի հետ փաստօրէն եւ ընդունի ադրբեջանական կողմը։ Հիմա մի քանի հոգի post-երը կարդացի, ըսին, որ Թրամփը crypto հրեայ է ատոր համար, ես ինչ գիտնամ ինչ։ Մարդը որոշում չէ տուած, չէ։ Մարդուն պախարակել, անունը հանել, ես ինչ գիտնամ ինչ ընել։ Ինչի համար, որով մենք գործ չենք ըներ որ։ Մենք միայն ասիկա crypto հրեայ է, ասիկա այս է, ասիկա այլ է, ուրիշ բան մը չունենք ընելու։ Մենք ունենք մատնանշ ընելու, մարդոց վրայ գանգատելու, բամբասանք ընելու։ Ադրբեջանը, որ այսօր տերորիստական երկիր մըն է, Թուրքիայի նման, Իսրայէլի նման, ինչպէ՞ս կրնայ որ յաջողիլ, ինչպէ՞ս կրնայ որ առաջ երթալ։ Առաջինը ունի հրէական լոպին, AIPAC-ը, կռնակը։ Երկրորդը ունի աշխատանքային ձեւ, փող, կը քննէ կոր փողով մարդոց։ Փողով մարդոց կը քննէ կոր։ Որովհետեւ իրենք ունին mission, orientation։ Մեր mission-ը եւ orientation-ը ձեր պոռնիկ վարչապետը հրաժարուեր է դրանից, կ'ըսէ՝ դրանք մեր հողերը չեն։ Կարդանք մէկ հատ այս յօդուածը, որ կարդացի Jerusalem Post-ի մէջ։ Prominent rabbis, շատ սիրուած rabbi-ներ, appeal to Trump, տես Թրամփը չէ ընդունած։ Հիմա իրենք գործ կ'ընեն կոր, լաւ մտիկ ըրէք։ Հիմա Թրամփին հայհոյելու ժամանակը չէ։ Հիմա իրենք գործ կ'ընեն կոր, appeal կ'ընեն կոր, որ Ադրբեջանի վրայ միտքը փոխէ։ Ո՞վ։ Հրեաները։ Այո, հրեաները, սատանայի ազգը։ Ուրիշ բան մը չեն դրանք։ Ան որ կ'ըսէ Աստուծոյ ընտրեալ ազգն է, ինքը քրիստոնեայութիւն լուր չունի ընդհանրապէս։ Հեռու է քրիստոնեայութիւնից, ընդհանրապէս։ Աստուածանից հեռու մարդը այդ կ'ըսէ։ Ուրեմն, the group led by Rabbi Marvin Hier, founder of Simon Wiesenthal Center, գիտէք այդ թանգարանները, չէ՞, որ հայկական հարցն ա մէջտեղ դրին ժամանակին, and Rabbi Eli Aboudi, dozens of prominent rabbis, extensive diplomatic background, sent a letter, նամակ գրած են Թրամփին, in recent days regarding the possible inclusion of Muslim majority country in Abraham Accord framework. Իրենց ընդունի եւ բարեկամանայ փաստօրէն։ Abraham Accord-ը մեծ բան է ասիկա։ Այսինքն, հանկարծ որ Թրամփը համաձայնեցաւ, հիմա պիտի սկսիք հայհոյել նախագահին, ոչ։ Առաջինը, մենք orientation-ի mission չունենք, որ կարողանանք կազմակերպենք, հականամակներ գրենք, այո, կայ լոբի հայկական, չեմ կրնար ըսել, կ'ընեն որ գործը չեն կրնար, դա իմ գործս չէ։ Մենք չունենք այդ կառույցը, որ այսպիսի նամակներ գրէ Թրամփին եւ Ամերիկայի policy maker-ներուն, որ կարողանան կողմ որոշին, որուն պիտի ընտրեն։ Նայեցէք, Ադրբեջանը ունի իր կողքը, յետամնաց Ադրբեջանը, Իսրայէլը։ Իրեն մտերիմ բարեկամն է, եւ պարզ երկիր մը չէ Իսրայէլը։ Սատանայի ազգը ընդունուած է աշխարհի մէջ եւ այսօր կը լռեցնեն կոր մարդոց փաստօրէն։ Ով որ իրենց դէմ խօսի, կը բանտարկեն կոր։ Նայեցէք այս յօդուածը։ Chief Baku Rabbi, Azerbaijan should join Abraham Accords so other states follow, interview. Տեսէք, այս երկու դրօշակները միշտ կողք կողքի են, երեք աւելի ճիշդը, Թուրք, Ադրբեջան եւ Իսրայէլ։ Հիմա, երբ որ նախագահ Թրամփը ընդունի ասիկա, ես գիտեմ մէկ բան, կօշկակար, սայաճի, գետին մաքրող, կօշիկ լուացող հայերը պիտի սկսին քրֆել այս մարդուն։ Հարցում մը ունիմ, դուք ի՞նչ ըրեր էք։ Էս մարդիկ ջանք կը դնեն կոր, թշնամի են, ջանք կը դնեն կոր, որ մտնան այս քաղաքական գետնի մէջ եւ յաղթահարեն մեզ։ Իսկ մենք ինչո՞վ զբաղուած ենք, ըսեմ ձեզի։ Մենք Քոչարյանով, հայհոյելով Սերժին, ես ինչ գիտնամ ինչին հայհոյելով, նախկին 15-20 տարի առաջուայ պատմութիւնները մէջտեղ բերելով, մարտ 1 եղեր, 1990, զզուեցուցիք ձեր պատմութիւններով, արա ընդհանրապէս զզուեցուցիք։ Ամէն ազգի մէջ կայ այդ բաները, բայց մենք orientation չունենք, mission չունենք, ultimate goal չունենք, դրա համար հոս հասեր ենք եւ աւելի պիտի վերանանք։ Հիմա դուք կ'երթաք կոր, կը ներէք համարձակութեանս, կ'երթաք կոր, ես դէմ չեմ երթալուն, ցոյց կը կազմակերպէք կոր Լաս Վեգասի մէջ, ըրէք, մէկ հատ հարցում մը տամ ձեզի, այդ մոլերի մէջը քալելով ի՞նչ հասկցանք։ Ի՞նչ պիտի ընէք այդ մոլերի մէջ քալելով, բոլորով կանչելով, բան մըն ալ չէք ընելու։ Ամերիկան ունի իր խստիւ օրէնքները։ Եթէ deport պիտի ընէ մարդուն, deport կ'ընէ անխնայ։ Դուք բան մըն ալ չէք կրնար ընել։ Եւ ատիկա մէկ երկու օր չանի, այդ դատարանները կ'երթան ամիսներ, տարիներ շատ անգամ։ Եւ կողմ որոշումներ կ'ընեն։ Դուք կը կարծէք, որ մէկ հատ պիտի երթաք դատարանի առջեւ ցոյց մը ընէք, նախագահ, դատաւորն ալ ձեզ պիտի բան ընէ, մտիկ ընէ։ Եւ այդ վիդեոները կ'առնէք կոր։ Դուք գիտէք, որ federal court-ի մէջ արգիլուած է cell phone մտցնել։ Ինչպէս մտցուցեր էք, չեմ գիտեր, բայց արգիլուած է անգամ։ Որ Ամերիկայի օրէնքները չէք գիտեր, մի պախարակէք մեզ։ Ելէք կոր փողոցների մէջ կը պոռաք կոր, ասիկա վարչապետ, վարչապետ կ'ուզէիք կոր, աստէն առնէիք, տանէիք Հայաստան, էդ պոռնիկին ռատը քաշէիք, թեփիկը զարնէիք, Թուրքիա ղրկէիք, ձեր բերած պոռնիկը, նոյն մարդիկն էք որով, նոյն խմբերն էք, բերեցիք մէկ հատ անպիտան թուրք մը, հիմա հաճոյքնիդ չի գար կոր, նոյն մարդիկն էք, չէք փոխուած։ Հիմա այսօր գացէք United Nation-ի White House-ի առջեւ, պահանջեցէք Թրամփին եւ Ամերիկայի կառավարութիւնէն, foreign policy maker-ներէն, որ մեր գերիները, hostage-ները ազատուին Բաքուի բանտից։ Ամենէն վեհ կարեւոր պարտականութիւնն է, որ մենք պէտք ունենք։ Բայց հիմա ես կը մտածէի կոր, որ մի խումբ մը կազմակերպենք, որ կարողանանք երթանք սեղանի շուրջ նստենք նախագահ Թրամփի հետ եւ իրեն cabinet-ի հետ, մէջի կան հայասէր մարդիկ, ըստ իրենց։ Հիմա մէջտեղ պիտի ելլէ։ Pro-Armenian lobby կայ մէջը, այսինքն, փաստօրէն։ Ատիկա լաւ է, գոնէ Բայդենից ազատուանք։ Հիմա միւս կողմէն կը մտածեմ, որ Թրամփը պիտի ըսէ, որ դուք ով էք, որ ձեր պետականութիւնը, մի հատ պոռնիկ մը, որ ես չի ձգեցի հանդիպի ինձ հետ White House-ի մէջ, ինքը կ'ըսէ, որ ատի Ադրբեջանը, ես ի՞նչ կրնամ ընել ատէ։ Գացէք ձեր վարչապետի հետ խօսեցէք, ձեր օրէնք սարքողների հետ խօսեցէք, ձեր պետականութեան հետ խօսեցէք։ Դուք տեսաք 2018-ին ինչ ըրիք։ Ազատեցիք հայրենիքը, դուք բռնակալութեան մէջ դրիք բոլոր հայութիւնը աշխարհի շուրջ։ Դուք ատիկա ըրիք։ Ոչ դուխ ունիք, ոչ դուխ ունիք, ոչ չուք ունիք, ոչ ալ բան մը չունիք։ Բան մըն ալ չէք։ Դաւաճաններ էք, ուրիշ բան չէք։ Ազգային դաւաճաններն են բոլորը, որոնք կազմակերպեցին 2018-ի սուտ միասեռական LGBTQ-ի յանցագործ յեղափոխութիւնը։ Եւ տարին ազգը դէպի իր մահուան։ Սա ըրին։ Դուք բոլորդ յանցագործ դաւաճաններ էք, ատ կրնամ ըսեմ, ուրիշ բան մը չեմ կրնար ըսել։ Հիմա մի պոռաք կանչէք, Վարդանին բանտ դրեր են։ Դուք նոյն դաւաճաններն էք։ Նոյն դաւաճաններն էք, որ դաւադրութիւններով, ազգ ատելով լեցուած էք։ Եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, առաջի գործերնից պէտք է ըլլար, որ կարողանանք այս իշխանութիւնը մեր պետականութիւնէն օձը հեռացնենք։ Ներքին յեղափոխութիւն պէտք է ըլլայ, ազգայնական, ծայրահեղ ազգայնական, եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Անկէց վերջ մեր պետականութիւնը կրնայ նստիլ եւ խօսիլ այս պետականութեան հետ եւ ըսել. Ադրբեջանը այս կ'ընէ կոր, եւ կրնայ մեզ օգտակար դառնալ։ Մենք քանի հոգիով երթանք, 10 կազմակերպութիւնով, ինչ գիտնամ ինչ, բան մըն ալ չէք ընելու, որովհետեւ այնքան ատեն որ կայ նիկոլներ, պոռնիկներ, դաւաճաններ մեր ազգի մէջ, տեղ չենք հասնելու։ Շատ շուտով Շատ շուտով Western Ադրբեջան պիտի հիմնէ։ Լուր ունի՞ք ատիկա։ Էս հրեաներու կատարած ադրբեջանական, պրոադրբեջանական ուղերձը, որ Ամերիկան ընդունի Ադրբեջանին, որ ամենալաւ իսլամական պետականութիւններէն, սա մեր դէմ թշնամութիւն է, դա պիտի հնարքներ տայ Զանգերուզը Երեւանը դարձնեն արեւմտեան Ադրբեջան։ Չէք հաւատար, կ'ապրինք, կը տեսնանք։ Մեր պարտականութիւնն է այդ բոլոր առաւ-փախաւ, լակոտ-լուկուտ, քաղաքական գետնի վրայ նստած պոռնիկներին հեռացնենք Հայաստանից, որ կարողանայ պետականութիւնը ընդունի սփիւռքահայերուն որպէս հայ եւ առաջ երթայ մեր պետականութիւնը եւ ոչ թէ ետեւ երթայ։ Այսօր նայեցէք, աշխարհի առջեւ ռեպայները, թալմուդիստ պոռնիկները, մանկապիղծ ռեպայները, պեդոֆայլները աշխարհի առջեւ կը գովաբանեն որ էս պոռնիկ Ադրբեջանին, որը տերորիզմ ըրաւ, ինքը սկսաւ Սումգայիթի ջարդը ընել, արցախցիներուն սպաննել, գիտեմ արցախցիներուն շատերը չէք սիրեր, դուք հայ չէք ատոր համար։ Արցախցիներուն հայհոյողը հայ չէ։ Արցախցիներու կեղտոտ եղունգը ձեզ հետ չեն փոխեր։ Պայքարեցան եւ յաղթեցին։ Դուք չի պայքարեցաք։ Սուտ տարաձայնութիւն է։ Պայքարեցան եւ յաղթեցին։ Եւ մեր ներսի դաւաճանները բռնեցին, յանձնեցին այդ պետականութիւնը։ Ինչ դրօշակը այպանեցին, դրանք բոլորը մեր ներսի օձերն են, սեւ օձերն են, որ խայթոցները դրին, եւ շատերը տարուեցաք այդ խայթոցներու մահուան վիճակի մէջ մտաք, դժբախտաբար։ Եւ այսօր ատտեղ հասեր է, որ այլեւս Ադրբեջանը կը փառաբանուի կոր աշխարհի առջեւ, եւ մենք իրաւունք չունինք խօսելու, որովհետեւ մարդը պիտի ըսէ պետականութիւն ունիք։ Իրաւունք չունիք խօսելու, ձեր վարչապետը թող գայ խօսի, ձեր նախագահը թող գայ խօսի։ Առաջուայ բան չէ, Սովետական Միութիւնը գրաւած էր։ Առաջուայ Սփիւռքը չի կայ այլեւս։ Հիմա ունինք Հայաստանի պետականութիւն, որը սուտ պետականութիւն է, իսկական պետականութիւն չէ։ Նոյնիսկ այդ declaration-ը 1991-ու Լեւոնիկը սխալ declaration ըրաւ։ Ինքը ըրաւ միջազգայնական կողմէն քարտէսները գծուած այս օրերի համար ըրաւ։ Ամենէն մեծ դաւաճանը ձեր Լեւոնն է, Քոր Լեւոն կ'ըսէք, Թուրք Լեւոն կ'ըսէք, Ջուր Լեւոն կ'ըսէք։ Ամենէն մեծ դաւաճանը ինքն էր, որ հռչակագիրը սխալ կարդաց։ Եւ հռչակագրի մէջ չի դրաւ Նախիջեւանը, Արցախը, Ախր Արեւմտեան Հայաստանը էդի պատերազմի պիտի դիմէր։ Եւ պատերազմի մէջ ենք արդէն, այսպէս կամ այդպէս պատերազմ է արդէն։ Փաստօրէն, էս ծախուածները ձեր բոլորին ծախեցին եւ վերջ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր մեր պետականութիւնը հաւասար Սուրիոյ հետ վատ վիճակի մէջ է։ Աստուած գիտէ, էդ ձեր պոռնիկ վարչապետը, հիմա բերանս պիտի աղտոտէ, բայց իրաւունք չունիմ աղտոտելու։ Էդ լիլիպուտ, պոռնիկ, փողոցային լակոտ վարչապետնից, որ բանտի մէջ սարքեր էին գլխին, ծեծեր էին լավը, թող սատկեցնէին եւ անժամանակ, աւելի լաւ կ'ըլլար։ Ատիկա հայրենիքը կը ծախէ, որ ինքը հայ չէ, որովհետեւ իրեն այրումին մէջ գոյութիւն չունի այդ սկզբունքը, հասկցա՞ք հիմա։ Ինքը հայկական սկզբունք չունի նախ եւ առաջ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, կարդամ աս յօդուածը, տես, ասոնք բոլորը հետեւանքներն են, էս բոլորը հետեւանքներն են 2018-ի նիկոլական, թուրքական, միասեռական, ազատամտութեան, գլոբալիստական յեղափոխութիւնը, որ ըրին Հայաստանի մէջ հայերը, ընդունեալ աստեղի շատ մը ախմակ, ազատամիտ, արեւմտահայեր մասնակցեցան Նիկոլ Պորը, ձեզի ալ ձեր Նիկոլն ալ։ Բոլորիդ վրայ թափած եմ, պոռնիկներ, հասկցա՞ք։ Դուք բոլորդ ազգի դաւաճաններ էք եւ ոչ թէ ազգի համար մարտական հոգի ունիք, դուք դաւաճաններ էք։ Հիմա կարդանք այս յօդուածը։ Among high-profile rabbi, head of Rabbinical Court of Alliance America, Canada, which includes approximately 200 ultra-Orthodox rabbis, and Organization of Zionist Rabbis. Zionism is Satanism. Ատիկա յիշեցէք։ In their letter, rabbi emphasized a significant point. Countries that joined the Abraham Accord received extensive and political backing from the United States. Հիմա United States-ին այսչափ ստրուկացուցած են, չի բաւեր, հիմա պիտի դրեն մեր վիզին, մեր թեքսերու վրա, Ադրբեջանը։ Ադրբեջան, դու կ'աշխատիս կոր աստեղ, իրաւունք չունիս Հայաստանին համար օգնելու, բայց պիտի օգնես Ադրբեջանին, որոնք թերորիստ, սալաֆիստ թերորիստներ են փաստօրէն, մարդասպան, մարդակեր մարդիկ են փաստօրէն։ Մտիկ ըրէք ինչ կ'ըսէ որ, տեսէք։ It remains under sanction. Հիմա մինչեւ այսօր Բայդենը հաներ էր, նախագահ Թրամփը ետ դրաւ sanction-ը, from Washington through sanction 907, նախագահ Թրամփը ետ emphasize ըրաւ, ետ դրաւ sanction-ը Ադրբեջանի վրա, which limits Americans' aid to country despite its long-standing contribution to regional security. They are not anything for the regional security. Azerbaijan is a terrorist state. End of the story. And they are supported by terrorist Israeli rabbis. That's it. Zionism is terrorism against humanity. Whoever supports Zionism is a terrorist pedophile. Let's put it this way. Աւելի խորը չերթանք։ Ես անգլերէնով ըսի, որ լաւ մտիկ ընեն ամերիկացիները։ Արդէն աստեղ ըսած է։ Countries that joined Abraham Accord received positive initiative and benefits in return peace with Israel. Ես Իսրայէլի վրա, ես Իսրայէլ աշխարհի մէջ, պատմութեան մէջ Իսրայէլ երկիր չի եղած։ Պաղեստին է ատիկա։ Պաղեստինցիներուն երկիրն է։ Ես Հոլոքոստը չեմ ընդունիր եւ վերջ, չեմ ընդունելու։ Իրենք այնքան ատեն որ մեր թշնամիին կռնակ ընեն, ես իրենց ոչ մէկ բան չեմ ընդունելու։ Եւ իրական չի եղած Հոլոքոստ։ Հոլոքոստը չի եղած, fairy tale է։ Իրենք սպաննեցին մեզ եւ իրենք ուզեցին մեր թիվերը առնեն եւ սկսան պատմություններ։ Նախ եւ առաջ 6 միլիոն հրեա չէր ապրեր այն ժամանակ Եվրոպայի մէջ։ Համաշխարհային երկրորդ պատերազմին հրեաները վրա վրա 1 միլիոն, 1.5 միլիոն, եթե կար այդչափ, ամեն եվրոպական երկիրներու մէջ։ 6 միլիոն հրեա չի կար, այդ թիվերը ուրտեն հանեն։ 1919-ին ելանսին 6 միլիոն հրեա սպաննուեցաւ։ պատմութիւններ պատմեցին։ 1921-ին նոյն պատմութիւնը պատմեցին։ Երեք-չորս անգամ նոյն պատմութիւնը, վերջի աշխարհը քննեց իրենց սուտ Հոլոքոստը։ Եւ սուտ է, ոչ մէկն ալ չէ մեռած։ Հոկտեմբեր 7-ին ի՞նչ ըրին։ Հոկտեմբեր 7-ին իրենք սարքեցին ներսէն։ Նայեցէք, իրենք Ամերիկային ստիպեցին, որ Խաթարի հետ բանակցութիւն ընեն, Խաթարին եւ հրաման տուաւ Ամերիկան, Ամերիկան Իսրայէլի միջոցով հրաման տուաւ, որ Համասը օֆիս բանայ Խաթարի մէջ եւ իրենց զինեց անտեղէն, որ այս հոկտեմբեր 7-ը ըլլայ։ Չէի՞ք գիտեր ատիկա։ Գացէք Խաթարի թագաւորին մտիկ ըրէք, անցեալ օրը վիդեոն դրեր եմ։ Ըսաւ, Ամերիկան մեզ ըսաւ դրէք։ Այո, Ամերիկայի գործ ըրին։ Համասը օֆիս բացաւ Խաթարի մէջ։ Ինչպէ՞ս բացաւ։ Ամերիկայի թույլատրութեամբ։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այս պատմութիւնները, fairy tale-երը, որ մեզի պատմեր են այս ժամանակ, եւ մենք sympathize կ'ըլլանք կոր, այդ sympathize ընելով մենք ինչ ունինք, չունինք եւ պիտի կորսնցնենք։ Մենք մեր վրայ պէտք է այլեւս կեդրոնանանք։ Ոչ հրեայ, ոչ մրեայ, այսինքն, թող երթան իրենց գործը ընեն, I care less about it։ Աստուած եղեր էր իրենց ընտրեր է։ Աստուած ընտրեր է, ինչպէս Աստծոյ խօսքի մէջ կայ, դուք իրաւունք չունիք ձեր երկիրը վերադառնալու, մինչեւ Մեսիան չընդունիք։ Էդ ա կայ, ատ ա կայ, էս սարքուած զիոնիստական Բելֆորի Declaration-ը սատանայէն եկած է եւ ոչ թէ Աստուծմէ։ Հիմա գիտեմ, որ շատ մը հրեաներ ինձ պիտի ատեն, I care less about it։ Գիտեմ, որ հայեր կան, հրեաներուն հեռացանեն, տեսէք այս մարդը ինչ կը խօսի կոր, որով դուք հայ չէք, դուք ծախուած համայնավար բոլշևիկ էք, թուրք էք, երիտթուրք էք։ Գացէք խօսեցէք, այսչափ խօսեր եմ, you guys think I'm scared of it? I'm not scared of nothing։ Մի բացի Աստծո վախը կայ, ուրիշ բան չի կայ։ Ուրեմն, Rabbi Meir Hed spoke Trump's inauguration ceremony 2017 was selected by Newsweek magazine America's most influential rabbis. Ամերիկայի ամենէ զօրաւոր influential rabbi-ները այսօր կանգնած են Իսրայէլի, Ադրբեջանի կողքը, որ բարեկամացնեն Ադրբեջանը եւ Ամերիկան։ Բայց յիշենք մէկ բան։ Քեմփեյնի ժամանակ Ադրբեջանին կոչեց նախագահ Թրամփը քրիստոնեաներու սպանող կառավարութիւն։ Եւ այդ է, ուրիշ բան չի կայ։ Մենք այդ կէտը առնելով պէտք է պայքարինք, մենք ալ պէտք է նամակներ գրենք, գիտենք, որ պիսէ որ ձեր պետականութիւնէն չի գար կոր ատիկա, որովհետեւ ձեր Նիկոլը քամակից լուր չունի ինչ կ'ըլլայ կոր։ Ինչ կ'ըլլայ կոր, չի գիտեր։ Ինչ կ'ըլլայ կոր, լուր չունի ընդհանրապէս, գաղափար չունի ընդհանրապէս։ Ձեր բերած 2018-ի խոստում տուած Նիկոլնիդ, որ սարքեցին մարտի 1-ի հարցով գլխին ներսը, ծակուեր էր մարդոց վրայ, ծակուող շանլագոտ է, որովհետեւ ձեր վարչապետը, սուտախօս, ծախող, հող յանձնող։ Դրա համար այսօր մենք պէտք է ոչ թէ ստեղծենք ուրիշ բան, այլ մեր ամենէն կարեւոր պարտականութիւնն է մենք մեր բանտարկեալներին, գերիներին պահանջատիրութիւն դնենք, որ ազատեն Բաքուի բանտերէն։ Դա կը նուազեցնէ Բաքուի յանցագործութիւնը։ Դա ցոյց կու տայ, որ մենք բանտարկեալներ ունենք թերորիստական երկրի մէջ, որը միջազգային օրէնքները չընդունելով իր գործը կ'ընէ կոր։ Ինչու կը կարծէք, որ Թրամփը չէր ըսած մարդոց կը մորթեն կոր։ Ամէն ինչ նայած են անոնք, ամէն ինչ գիտեն։ Բայց եթէ մենք էշի ականջին նստինք, էս իրենց ըրածը պիտի յաջողի։ Վերջնա մենք մեր հայերով պիտի սկսենք լսել։ Ասանկ ընենք Թրամփին, դաւաճանը, ամենէ մեծ դաւաճանը դուն ես, որ չես աշխատիր կոր։ Բանը բանի վրան չես աշխատիր, չես գործ մ'ըներ կոր, որ յաջողցնես աս գործը։ Ամենէ մեծ դաւաճանը դուն ես, որ անցեալի մասին միայն կը խօսիս կոր, Սերժ, Ռոբերտ։ Ես կարծեմ, թէ Ռոբերտը եւ Սերժը այլեւս պետականութեան մէջ չի կան։ Ինչ Սերժ, Ռոբերտ։ Ինչի համար հին պատմութիւններ կը բանաք կոր։ Ես կարծեցի, որ աս մայմունը եկաւ ազգը վերահաստատելու, ազգը քանդեց աւելի։ Հասկցաք, պատերազմէ վերջ նախկիններուն վրան էր էս յանցանք։ Ամենէ մեծ յանցաւոր թուրքը ինքն էր։ Զէնք չունէին, մինչեւ այն ժամանակ I agree everything will be right, but not now. We're gonna go through tribulations. Հա, բաներու մէջ են պիտի անցնենք։ Սիրելի հայրենակիցներ, ուրեմն այսօր նորէն շատ երկար պիտի չխօսիմ։ Մինչեւ մենք չարթննանք, Ադրբեջանցին ամէն օր քոնկրեսմեններին կողքը կու տայ կերակուր եւ bonuses։ Մենք ամէն օր միայն կը հայհոյենք իրենց։ Այս երկիրը փողի երկիր է, գիտեք, չէ՞։ Փողով կը գտնես կառավարութեան փաստօրէն։ Ուրեմն, եթէ մենք մեր գործը չենք ըներ, որ ուրիշին չքննադատենք։ Երկրորդ կետը, հայերը, մեր հայերը, դեմոկրատներին կամակից դուրս չեն եկար որ։ Դեմոկրատները պիտի օգնեն եղել։ Դեմոկրատները մեզ այս օրը գցեցին։ Ինչպես սեւամորթներին սարքեցին ghetto society, լաթինոներին սարքեցին gang society, մեզ սարքեցին zombie society։ Դեմոկրատները։ Մեր ցեղասպանությունը հաւասարցուցին միասեռականներու իրաւունքին եւ մեր խաղ կազմակերպությունները ընդունեցին այդ ամենը։ Poors of Azerbaijan. I'm not going to raise the fund for poor of Azerbaijan. Who's doing that? I don't know. Who's raising funds for Azerbaijani poors? There is no poor for Azerbaijan. Հեքիաթային պատմություններ են դրանք, ամենայն դեպս։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, տեսեք, ռաբայները իրենք կ'ըսեն Իրանի վրայ յարձակելու համար։ Բայց այդ ռումբերը չեն երթար որ իրանցիներու վրայ, այդ ռումբերը որ տուին Իսրայէլը, որ մեր մարդիկ կը վախնան Իսրայէլ անունը, որով իրենք իրենց բաները պիտի կորսնցնեն, green card-ը, ես ինչ գիտնամ ինչ։ Վախկոտ գետեք եք, վախկոտ լագոտներ եք, ուրիշ բան չեք։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այս մասը լաւ մտիկ ըրեք։ Մենք ժամանակին մի խումբը, որ վստահեր է իրենց, դրանք ա դավաճաններ ելան, անունը պիտի չի տամ, այդչափ կարեւոր մարդիկ չեն, հրաւիրեր էին քոնկրեսմենի մը, Սթիվ Սթաքմենին։ Այդ մարդը մեզ խոստացաւ, պիտի սարքէ Armenian House, Washington։ Հիմա մէջտեղ ելեր են մարդիկ կ'ըսեն, ասանք պիտի նան, մեր make-up-ին ելեր են, մեր մարդուն գցեցին։ Ինչ են է, գնեք նե ըրեք, բայց ճիշտ գործ ըրեք։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, ժամանակին Սթիվ Սթաքմենին հեռաձայնեցի եւ եկաւ հոստէ մեր քովը Լոս Անջելես։ Ես վիդեոն ունիմ իմ մէջ այլոց։ Իրեն ըսեցի, որ ինչի համար ադրբեջանցիներուն կողմէն կը խօսիս, եւ հայկական լաբին իրեն դրած էր պրո Ադրբեջան։ Մարդը եկաւ TV-ով, բացատրեց, սա որ իմ քովս հայկական լաբին չէ եկած կեանքիս մէջ, ես չեմ գիտեր հայեր ով են։ Ադրբեջանցիները ամեն օր քովս կու գային։ Ես պատմությունը չեմ գիտեր ըսաւ։ Եւ մեր հայկական TV-ին քիչ վերջ նորէն վիդեոն կը դնեմ, Սթիվ Սթաքմեն, ելաւ մեր ազգից ներողություն խնդրեց։ Այդ վիդեոն կայ, որ այդ սխալ ըրեր է։ Եւ սա ես քրիստոնեայ եմ, born again, եւ հայերին support կ'ընեմ, ըսաւ, չգիտնալով ըրեր եմ ասիկա։ Մարդը, այսօր դուք չէք կրնար քննադատել Թրամփին, որ էս կողմէն է, էդ կողմէն է, եթէ դուք այդ մարդու հետ չէք խօսիր որ։ Իրաւունք չունիք։ Եթէ ադրբեջանցին եւ հրեան կ'երթայ որ գիշեր ցերեկ կը կերցնէ, կը խմցնէ, դրամ կու տայ որ, հոս արդարութիւն չի կայ, փողն է խօսողը։ Արդարութիւն չի կայ Ամերիկայի քաղաքականութեան մէջ, փողն է խօսողը։ Փողը կու տաս, դու դուք կը չալես։ Դրանք ունին փող, մենք ալ ունենք փող, բայց մեր փողերը, չգիտեմ ուր է, Աստուած գիտէ, իրար մէջ կերեր են վերջացեր են։ Why is our lobby so weak? It's not that weak, but it became weak after they started kissing Democrats' ass. Այս է ասածս։ Այնքան ատեն որ մէկ կողմը կը բռնենք որ դեմոկրատներին, մենք պարտուած ենք, վերջացած է։ Այդպիսի ջուգուն քաղաքականություն պիտի ունենք, որ երկու կողմն ալ պիտի խաղան։ Ուրեմն Սթիվ Սթաքմենը եկաւ այստեղը, մեզ խոստում տուաւ որ Armenian House կրնանք ստեղծել Քոնկրեսի առջեւ եւ այդտեղ ամէն օր հրաւիրենք իրենց, որ մեր պատմութիւնը բացատրենք։ Այդ մարդուն գնաց ետ Թեքսաս, մի երկու ամիս վերջ բռնեցին։ Non-profit-ի մէջ եղեր, իր non-profit-էն իրեն տունի վարձքը տուած է, 10 տարի տուին իրեն։ Ինչի՞ համար։ Չէ՞ք կարծեր, որ ամէնը իրար հետ կապ ունի։ Այո, այո, բայց հանեցին իրեն, դուրսն է մարդը, փառք Աստծո, մեկ տարի նստաւ ելաւ։ Եւ մօտիկ ենք դեռ։ Բայց տեսաւ մեր ապերախտութիւնը։ Հայերը գրեցին, «Օ, աս մարդը սկսաւ, պիտի ասիներ բանտ գնաց»։ Պատմութիւն մը, որ չես գիտեր, բերանը այդ մարդու անունը մի առներ։ Այդ մարդը մաքուր մարդ էր, եկաւ մեր ազգից ներողութիւն խնդրեց եւ գնաց յուշարձան, իր տուրքը վճարեց եւ ըսաւ՝ «Պատրաստ եմ ձեզի օգնելու»։ Հանկարծակի տեսանք, եւ մարդը պիտի դառնար, կարծեմ, Secretary of State, airport-ի մէջ բռնեցին, ձերբակալեցին եւ սարքին գլխին։ Այդ վիդեոն այսօր կամ վաղը կը դնեմ, որ տեսնաք մեր մէջ։ Steve Stockman, նայեցէք, իր վիդեոն ունիմ, patriot է մարդը իրական։ Ատկէց վերջ, որ դուրս ելաւ, հիմա քաղաքականությունից դուրս է, փաստորեն, մարդը իր գործեր ունի, ընտանիքներ ունի։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այսօր ազգը կանգնած է ճակատագրական հարցի առջեւ, զօրաւոր ճակատագրական։ Եւ Հայաստանի ժողովուրդը առաւել աստէ զբաղուած են distraction-ներով։ Մեր ամենէ առաջի քայլը պիտի ըլլայ կազմակերպել խմբակ մը, որ պահանջատիրութիւն դնէ Միացեալ Նահանգների առջեւ, hostage-ները դուրս գան Բաքուից, որը terrorist state է, Islamic terrorist state է։ Էդիկա նոյն բանը ըսաւ նախագահ Թրամփը, աչափը գիտէ եւ կրկնեց։ Եւ այսօրուայ administration-ի մէջ ունինք բաւականին հայասէր մարդիկ։ Ժամանակն է մեր ուժը գործածենք եւ թոյլ չի տանք այդ ռեպայներուն, զիոնիստ սատանաներուն, մեր դէմ իրենց գործը ընեն, ինչպէս որ շատ ըրեր են, մենք լռած նստած դիտած ենք, երջնա իրենց գոված ենք։ Կը հասկնա՞ք, որ ուր երթայ որ խաղը։ Well, we will see who's gonna break it. I don't believe in words, I believe in actions. Եւ որ Արեւմտեան Ադրբեջանը հիմնուի, որ ատիկա կ'երթայ։ Աս յայտարարութիւնը մէջ ատիկա պիտի երթայ։ Հայաստանը մէջտեղէն պիտի հանեն։ We can say nobody can break it, nobody can break it. It's going there. We see it. Եւ կը տեսնանք, որ distractive method-ները, որ կը գործածուի, որ հակառակորդներու կողմէն է, հակառակորդի կողմէն է, կը տեսնանք, որ ատիկա, սիրելի հայրենակիցներ, եւ այսչափ մեծ յայտարարութիւններ, որ կ'ըլլայ, որ սա հայկական պետականութեան թշնամին է։ We have the enemy within. Մէկ բան կրնանք ընել, որ միանանք իրար հետ, դա ալ մեր պայքարի սկզբունքը հասկնանք, մեր վերջը ուր պիտի երթայ։ Մեր mission-ը ինչ է։ Այսօր այդ mission-ը արգելազրկողներ կան, որոնք ասոր ազատենք, ատոր ազատենք, Լաս Վեգասի փողոցները կ'երթան, մոլերի մէջ կը պոռան, so, մոլի մէջ աշխատող, do you think they care about it? Do you really think they care about it? It has nothing to do with it. Կամ immigration-ի դատարանները կը կարծես they really care? Մեր ելերը կը բացատրէ, որ բան մը չեն գիտեր, immigration-ի դատարանը, դուք immigration-ի դատարան գացե՞լ էք կեանքերնիդ մէջ, գիտէ՞ք ինչ տեսակ մեթոդներ ունին մարդոց deport ընելու։ Եթէ չէք գիտեր, բերանի գոցեցէք։ Էսիկա Հայաստանը չէ, էսի Ամերիկա է։ Ոստեղը տարբեր մեթոդներով կը վարուի մարդոց մինչեւ deport ընեն։ Եւ եթէ եկած է ժամանակը deport ընելու, չէք կրնար բան մը ընել։ Լաս Վեգասի փողոցները պոռալով կանչելով տեղ չէք հասնելու, փաստօրէն։ Աւելի լաւ է միանանք, որովհետեւ աշխարհը մեզ այսօր կը դիտէ, սրանք գերիներ ունին Բաքուի մէջ։ Իրենց ղեկավարները բանտերի մէջ են։ Դուք չէք տեսնար, որ, չէք կարծեր, որ աշխարհը կը դիտէ որ ասիկա։ Եւ անտարբերութիւն ժողովուրդի մէջ։ Սա առաջի քայլն է, որ մենք պէտք է առնենք մինչեւ հիմա։ Անտարբեր վիճակ։ So մարդը, Ռուբեն Վարդանյանը, King Charles-ի հետ նկարներ ունի, մօտիկ էին իրար հետ։ Հիմա ո՞վ է իրեն գցողը, ո՞վ է իրեն բանտ խոթողը։ King Charles կոչեցեալ պոռնիկի զաւակը, սատանայական British Empire-ը, իրենք են սարքողը։ Եւ մեր պետականութիւն գլխին։ Մեզ խոստումներ դրին, ասի կու տանք, ադի կու տանք, ադի կու տանք, երեսի վրայ մեմ ու ես ձգեցին։ Եւ Անգլիան առաջի անգամ չէր ըրած ասի։ Անգլիան աշխարհի ամենամեծ դաւաճան երկիրն է։ British Empire is the worst empire in the world. Ուրեմն տեսէք, award-ներ ունի, էսի ունի, էդի ունի, հեչ մեկին հոգը չէ։ Եւ որ այդպիսի մարդ մը մեր մէջէն, մեր social media-ի խօսնակները, թող երթայ նստի, ասանկ ընէ, ադանկ ընէ, անգրագէտ պոռնիկ, բերանդ գոցէ, տեղդ նստիր։ Այ անգրագէտ, սա անհատական ատելութեան տեղ չի կայ, ասիկա ազգային մահը կը կատարուի որ այստեղ, արթնցիր, այդ տգէտ զամբի։ Մինչեւ մենք այդ հայհոյանքները ընենք, մինչեւ մենք այդ պարտադրութիւնները չդնենք, մենք տեղ չենք հասնելու։ Սա է ասածս։ Իսկ Հրեան mission ունի։ Սարքէ Մեծն Իսրայէլը, ինչ գնով, հայերին մեռցնելով ինչով, հետ ջիվերին չէ, կանէ, կը տեսնանք որ Ադրբեջանի զենք տալով, որ հայերին սպաննեն, որ մեզ աշխարհի երեսից վերացնեն։ Շատ ուրիշ վիդեոներ կան, կրնամ դնել, բայց ժամանակ չունիմ այսօր, ոչ ալ կ'ուզեմ խօսիլ ատոր մասին, շատ խօսած եմ։ Իսկապէս հիասթափուած եմ այս թեմաներէն, որոնք երկար ժամանակ խօսած եմ TV-ներով եւ ամէն ինչով բացատրած եմ, խօսնակներ հրաւիրած եմ։ Հիմա օրինակի համար, Christopher John Bijernes, որ ես իրեն գտայ, ես իրեն գիրքը ամենաառաջ բացայայտեցի հայկական շուկայի մէջ, ես իրեն գտայ եւ հոս բերի, եւ ատիկա հեչ, credit չեմ ուզեր առնեմ։ Էտենց բաներ ըսեր էին հայերը իրեն ականջին, որ ինձմէ հեռացաւ։ Մի հատ վիդեո մը ցոյց պիտի տամ, տեսէք ինչպէս շնորհակալութիւն կը հայտնէ որ ինձմէ։ Հրամեցէք։ And I would like to thank Harun. Էսի 2007-ի հաւաքն է, որ կազմակերպեցինք ես եւ Ողորմած Հոգի Ջորջ Աբերեանը, Արզի Գոսեմ, մտիկ ըրէք։ Thank you very much. That's very kind of you. I would also like to thank Reverend Bedros Hajian. Without him, this would not have happened. And I Առաջի բացայայտումը որ եղաւ, շնորհակալութիւն յայտնեց ինձմէ, որ առանց ինձ չէր կրնար հոս գալ։ Էսչափ գործէն վերջ սկսանք ենթակայ ըլլալ anti-Semite, ասոր, ատոր անուններ տալու, ես ինչ գիտնամ ինչ, թերթերու մէջ գրուելու, անհատական finance-իս վրայ յարձակելու, բանտէն հեռաձայններ գալու հրեաներէն առանց black number, քեզի ա կը վերացնենք ընտանիքդ, ասի եկէք, պատրաստ ենք, ուր էք, anytime։ Հեռախօսի թիւը տուր ըսի հրաւիրեմ։ Anyways, դա երկրորդական է։ Մեր հայութեան մէջ չկայ այդ համեստութիւնը, որ գործը կ'երթայ, որ գործին կռնակ կենանք։ Բա ի՞նչ պէտք է ընենք։ Բամբասենք իրար վրայ։ Ինքը ո՞վ է որ կ'ընէ որ ասիկա։ Զարնենք վարէն։ Դրա համար ձեր բամբասանքները Սերժի եւ Ռոբերտի չեմ հաւատար այլեւս։ Դուք բամբասող ազգ էք եւ ոչ թէ վերահաստատող, որով mission չունիք։ Դրա համար չեմ հաւատար այլեւս։ Դրա համար ես կ'առաջարկեմ որ մէկ բան եւ ոչ աւելի։ Մենք պէտք է խմբակներ կազմենք, որ կարողանանք ամէն ինչէն առաջ ազատագրութեան պատճառ ըլլանք այդ հայ գերիներին, որ այսօր Բաքուի բանտերին մէջն են։ Մեր առաջնական mission-ը պէտք է ըլլայ ասիկա եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Դրանք մեր առաջնորդներն էին ազատագրական պայքարի եւ այսօր մեր հոգը չէ, թշնամին կ'ըսէ՝ սրանք արդէն մեռած գացած են, ուրեմն առնենք այդ Հայաստանն ա մեր ձեռքի մէջ։ Հրեաներն ա իրենց պիտի օգնեն, բա ի՞նչ պիտի ընեն։ Թրամփն ա պիտի օր մը գայ իրենց կողմէն ելլէ, պիտի սկսիք հայհոյել, դաւաճան է, ցեղասպանութիւն չըսաւ, բառը չըսաւ, էդ հետամնաց գործերը, որով մենք գործ չեն ըրած, ուրիշին, մենք միշտ ուրիշին քննադատած ենք, այդ եղած ենք եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, այսօրուայ նիւթիս մէջ չուզեցի Սուրիայի մասին, թէպէտեւ Սուրիան շատ վատ վիճակի մէջ է, ուզեցի մեր մասին խօսիմ, որ մենք հասկնանք, հասած ենք այդ տեղը, որ մեր վերջն է արդէն, եթէ չմիաբանուենք, եթէ չի հասկնանք, որ սա ֆիզիքական պատերազմ չէ, սա հոգեւոր պատերազմ է մեր բոլորի դէմ։ Մէկ բանտարկեալը, որ այսօր Հայաստան, Բաքուի բանտի մէջ է, հայ, մեր վրայ է յարձակումը, մենք ենք այդ տեղը, մեզ հոգին այսօր բանտի մէջ դրած են, սա այսչափը չենք հասկնար, որ մեր ազատագրական պայքարի հոգին դրած են, որ մեզ հիասթափուեցնեն ամէն ինչէն, եւ ներսի թշնամիները աւելի վտանգաւոր են, աւելի մեծ վտանգ ունին։ Մինչեւ ասի չի հասկնանք, տեղ չենք հասնելու։ Եւ ոչ բանա չենք ընելու։ Իսկ, սիրելի հայրենակիցներ, Արեւմտեան Հայաստանի մասին նոր պայքար չէ սկսուաւ։ Սա պայքարը նոր չէ եկած։ Այս պայքարը երկարատեւ տարիներ եղած է։ 2000 քանին չսկսաւ այս պայքարը։ Այս պայքարը 1970 թուականներէն կայ եւ ատկէ առաջ։ Հիմա եւ այս հարցը գրիչով չի լուծուելու այլեւս։ Ինչպէս որ իրենք զէնքով կ'ընեն կոր, մեզի արտօնուած չէ, բայց մենք ալ զէնքով պէտք է պատասխան տանք։ Ազատագրական պայքարի ծնունդը պէտք է վերադառնայ, որ այստեղի ադրբեջանցիներուն մէկ-մէկ սատկեցնենք եւ իրենց գերի բռնենք։ Մեր մեթոդը պէտք է ըլլայ իրենց գերի պիտի բռնենք այլեւս եւ տանջանքի ենթարկենք։ Աչքի տեղ աչք, աչքի տեղ 10 աչք պէտք է ըսենք, եւ սա է, ուրիշ բան չի կայ ասոր մէջ։ Մեր այդ հին սուտ քրիստոնէական սկզբունքը, I disagree with you, Samuel. I will disagree with you. Այդպես յուսահատած բանին նորէն Թրամփի վրայ կը նետէք որ։ Յանցաւորը ես եւ դուն ենք, մենք ենք։ Թրամփը յանցանք չունի ատե։ He's not with Israel, no. If he was with Israel, he would have supported Ukraine because they're two նմանատիպ խնդիրներ են։ If he was with Israel, he would still support Ukraine. So I don't believe what you're saying. You're completely wrong. I disagree with you 100% on that. Ուրեմն որո՞ւն հետ երթանք, Բայդենի հետ երթանք, այդ խամաճիկի հետ, այդ ապուշի հետ երթանք, որ բան մը չի, ոչ գրել կարդայ, ոչ գիտի։ Քամալա Հարիսին հետ երթանք, այդ տականքի հետ, այսինքն, որ չի գիտեր գինը ինչ արմատ է։ Ուրեմն, սիրելի հայրենակիցներ, ունինք մենք թշնամի։ Արդէն քանի անգամ ըսի, Իսրայէլը մեր թշնամին է։ Եւ վերջ։ Սա մինչեւ մենք չի տեսնանք, չենք յաջողելու ոչ մէկ գործի մէջ։ Դրանք կը զինեն որ մեր թշնամիին, դրանք կու տան որ զէնք մեր թշնամիին, որ մեր զինուորներուն գլխատեն։ Իրենք հաւասար թերորիստներ են։ Եւ վերջ։ Ով իրենց կողմէն է, նախագահը, ինձ չի հետաքրքրեր։ Սա հետաքրքրական պատմութիւն չէ, սա պայքար է։ Ուրեմն մենք պէտք է արթնցնենք նախագահին։ Իրենք իրենց գործերն են, իրենց կողմն է, մենք մեր գործերն ենք, ոչ, ոչ, հայհոյած էք միայն այդ մարդուն եթերի վրայ, ուրիշ բան մը չէք ըրած։ Նայեցէք ձեր, ինչ է, Կարէն Սարգսեան մը կայ մէկը, ապուշ, քառակուսի գլուխով, ճերմակ մազով։ Ես քաջալ եմ, իրեն պէս մազեր չունիմ, փառք Աստծո։ Քառակուսի գլուխով մարդը կ'ըսեմ դրան։ Թրամփը երբեք չի հաղթելու, այդ տականք, ով եղար որ դու խօսիս, բերանդ գոցէ։ Լեզուիդ չափ դիր, եթէ չես գիտեր քաղաքականութիւն։ Եւ բոլոր մեր արեւմտեան կողմի մարդիկ, իբր թէ արեւմտեան կողմն են, դուք բոլորդ հայազգի թշնամիներ էք, դեմոկրատների քամակը լզող էք, ալկոհոլիկ, փլոսի է, մլոսի է, դրան տանող պոռնիկներն էք, ուրիշ բան մը չէք։ Դուք քաղաքականությունից շատ հեռու էք եւ չէք հասկնալու։ Չէք ա կրնար հասկնալ։ Այո, Embassy of Armenia 100% against Trump։ Եթէ դու embassy բացեր ես, պետականություն կը ներկայացնես կոր, եւ դեմոկրատների կողմն ես, դու տականք ես։ Հայաստանի դեսպանատունը Washington DC տականքությամբ լեցված է։ Դաւադրական հակահայ պրոպագանդիստ է, պրոհրեայ։ Դրանք բոլորը ջհուդներ են եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ եւ կրնաք գրել, կազմակերպենք մէկ հատ հաւաք մը, որ պահանջատիրութիւն դնենք։ Անշուշտ թէ բոլոր կուսակցությունները կրնան միանալ իրար։ Ես նոր կուսակցություններ չեմ ուզեր որ հիմնեմ։ Կրնան գրել նամակ մը նախագահ Թրամփին, հայկական community կողմէն, որ մենք պահանջատէր ենք, Ադրբեջանը մեր հերոսներին բանտի մէջ պահած է որպէս քաղաքական բանտարկեալներ։ Եւ կը դատապարտէ կոր այսինչ բաների համար սխալ։ Եթէ մարդը չի տեսնայ պայքար, որ եւ դառնայ Ադրբեջանի կողմ, դա, այսինքն ճիշդ է ձեր ըրածը, պէտք է քննադատենք իրեն։ I'm not saying Republican or Democrat. I never said that. I'm talking about individuals. I don't worship both copy. I'm not even a Republican. I'm independent, if you didn't know. I'm independent. Պէտք է քայլ առնենք, ինչպէս որ գացիք Լաս Վեգասի փողոցները, մոլերի մէջ պոռացիք, security-ները վեճ եղան, ասոնք ով են ըսին։ Լաւ որ չի բռնեցին ձեզ։ Հիմա ժամանակ եկաւ ոտքի կայնին մեր հերոսների համար, որովհետեւ հարցը հարցից անցեր է։ Ադրբեջանը կը մօտենայ կոր դէպի Ամերիկա եւ կրնայ շատ վատ հետեւանքներ տալ մեզ համար։ Մենք պէտք ունենք Թրամփի նման մարդոց, որ մեր կողմը բռնէ։ Հաւատաք կոր Թրամփին, չի, դա չի հետաքրքրեր։ Ճակատագրական պայքարի մէջ ամէն ինչ կը փոխուի, եթէ դու ցոյց տաս քու հերոսությունը, եթէ վճռականությունը ցոյց տաս, եւ կը փոխուի, հաւատացէք։ Եւ ատի ըսեմ, Թրամփը մեզի շատ խոստումներ տուած է, շատ, շատ, աչաւ ըսեմ, աւելի պիտի ըսեմ, մենք պարտական ենք այդ խոստումները պատասխան առնելու։ Մենք կրնանք Ադրբեջանին լռեցնել, եթէ մենք համախմբուինք նախկինները, սա նախկինները չէին, դուք էք յանցաւորը։ Դուք էք յանցաւորը, թողեցիք նախկինները ատոնք ընեն, օրինակի համար, եթէ կ'ընէին կոր։ Նախկինները թալանեցին, ինչ է, սիրտը չի տանիր, որ դուք չի կրցաք թալանել։ Գեւորգ ջան, եկուր իրար հետ մէկ հատ խմբակով մը, նամակ մը բան ընենք եւ հասցնենք նախագահ Թրամփի ձեռքը, որ սփիւռքահայերը, որոնք որ ունէին հայրենիք մը, Արցախը մեր հայրենիքն է, որ այսօր յանձնուեցաւ մեր ներքին դաւաճանների ձեռքով, պարտադրաբար պէտք է թողել մեր բանտարկեալները։ Սա այժմէական ամենակարեւոր հարցն է։ Եւ յիշենք մէկ բան։ Այսօր թուրքը, որ ձեր մայմուն ապուշ վարչապետը, ա, Գեւորգ ջան, ինձի, քեզի email-ս հիմա կղրկեմ, ինձ ղրկէ, community խումբը պէտք է ընենք, որ կարողանանք այս նամակը գրենք նախագահ Թրամփին directly։ Ես կհաւատացնեմ, որ կհասնի իրեն 1000%։ Եւ ատկէց մէջ պիտի տեսնանք պատասխանը։ Եթէ մենք հետաքրքրուած չենք, չենք կրնար ուրիշին քննադատել։ Ուրիշը կ'աշխատի կոր ատոր վրայ։ Ուրիշը կ'աշխատի կոր ատոր վրայ։ Եւ այս ըսեմ, էդ ձեր ապուշ, տգէտ, անգրագէտ թուրք վարչապետը կ'ուզէ կոր հաշտութիւն ընել թուրքի հետ։ Թուրքը այսօր տրամադրուած է հային վերացնելու։ Հային կ'ատէ թուրքը։ Պանթուրքիզմը թիւ մէկ թշնամին է հայ ազգի։ Ի՞նչ կ'ըսէք որ բարեկամանանք, որո՞ւ հետ բարեկամանանք։ Ձեր յանցանքը շտկելու համար պէտք է էս պոռնիկին դուրս հանէք, էս վարչապետ կոչեցեալ պոռնիկին դուրս հանէք շատ շուտ, որով դուք բերեցիք այս պոռնիկին։ Ձեր յանցագործութիւնը ըրիք, հիմա մաքրեցէք։ Հաշիւը մաքրելու համար պէտք է դուրս գայ եւ պէտք է բերուի ազգայնական, ծայրահեղ ազգայնական, ոչ արեւմուտք, ոչ արեւելք, ազգի բարձրացնող անձ մը, որ ազգի համար մինչեւ մահ պիտի պայքարի։ Մենք անանկ մարդ պէտք ունենք, բամբասանք պէտք չունենք։ Եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Մեր յանցանքը շտկելու համար, թէպէտեւ ես չի մասնակցեցայ ձեր սուտ յեղափոխութեան, հայհոյեցիք ինծի շատերդ, կը ներեմ ձեզ, որով զամբիացած էիք, խնդիր չի կայ։ Մէկ հատ ալ հայհոյէք, հայհոյանքը ինծի բան մը չըրաւ։ Ինձ եւ մի քանի ընկերներ ունիմ, որ միայն հայհոյեցիք, էսենց կ'ընենք, բան մըն ալ չէք ընելու։ Թֆլան լակոտներ էք, ուրիշ բան մը չէք։ Մարդը եթէ կռնակը դարձեր է, կրնալ ալ խփեք, բայց պոռնիկ էք։ Բայց կը ներեմ բոլորիդ այդ հարցով։ Ժամանակն եկաւ պայքարելու։ Եթէ մենք այս հարցի մէջ չի պայքարինք, նստինք դիտենք, եւ Թրամփը յանկարծ դառնայ, տեսէք, ինքը իմփոզ ըրաւ 907-ը, էդի հարց կայ։ Ինքը Ադրբեջանին կը պատժէ կոր, հրեաները կը բարձրացնեն կոր։ They can destroy all they want. That's not essential right now. They will destroy, of course. Ադրբեջանը, բա ի՞նչ է իրենց գործը, ոճրագործություն է, ուրիշ բան չէ։ Թուրքի հետ բարեկամանալը ամենէ մեծ սխալն է մեր ազգի։ Եթէ ձեզ մէկը ըսէ, թուրքը ձեզ չի սպաններ, կը յիշէք, չէ՞, 2018-ին առաջ։ Մեզի թշնամի կը սարքեն կոր Ադրբեջանի դէմ։ Ատի ռուսն է ընողը։ Եթէ ասոնց հանենք, Ադրբեջանը մեզ բան մը չի ընելու։ Հա, տեսա՞ք սուտերը նախկին opposition-ի։ Տեսա՞ք սուտերը։ Մէկը կար, որ գնաց դէպի Ադրբեջան, բա ատ պոռնիկին ի՞նչ եղաւ թուրք։ Դրանք ո՞վ էին։ Դրանք մեր ներքին թուրքերն էին, ջհուդներն էին։ Այսչափը։ Հիմա արթնցէք։ Զամբիի ժամանակէն ասեղը զարկէք, էնթի բանը զարկէք, որ արթննաք քիչ մը։ Այսօր ճակատագրական հարց կայ հայ ազգի գլխին եւ ոչ մէկ ուրիշ բան։ Մահ կամ ազատութիւն կայ։ Այդ վիճակի մէջ ենք։ Ադրբեջանը կը մօտենայ կոր Ամերիկային, պարտադրաբար օրթոդոքս հրեաների, որոնք զիոնիստ ղազախ թուրքեր են։ Նոյն ազգն է, գիտենք աչափը։ Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ, զօրաւոր եղէք, մահ Իսրայէլին, մահ Ադրբեջանին եւ մահ Թուրքիային։ Աստուած պատերազմի գլուխը կանգնի։ Մինչեւ յաջորդը Աստուած ձեր բոլորին օրհնէ։